Bonjour tout le monde, c'est Iron, bienvenue sur Fighting Zone. Ça faisait très longtemps que j'ai pas redéballé cette caméra depuis le temps que je vous ai posté la dernière vidéo sur la chaîne. Je tenais à m'en excuser. Je vous expliquerai dans une vidéo à part les raisons du pourquoi il n'y a pas de vidéo. Je vous expliquerai vraiment tout en détail pour ceux qui souhaiteraient le savoir. Aujourd'hui, on va faire un truc de fou furieux parce qu'on va pas ouvrir une Wrestle Crate, mais on va en ouvrir deux. J'ai la Wrestle Crate du mois de juin et de juillet. Alors, c'était pas fait exprès. J'ai pas fait exprès de tout simplement de ne pas les ouvrir en temps et en heure, c'est parce que j'ai totalement la flemme. Et donc du coup aujourd'hui on va faire une grosse unboxing de ces Wrestle Crate et on va voir ce que donnent ces Wrestle Crate. Donc j'ai répété 36 000 fois Wrestle Crate, mais bon c'est pas grave, on s'en fout d'une vidéo fun quand même. Donc on va ouvrir ça tout de suite. Alors on va commencer par la première mois de juin, alors j'espère que c'est mois de juin. Je sais plus du tout comment je les ai empilés, donc je ne pourrais pas vous dire. On va ouvrir ça tranquillement, on va voir ce que va nous donner ces petites box, pardon. Et voilà, allez c'est parti, on ouvre. Alors j'essaie de pas regarder du tout, j'ai pas regardé et en plus je tombe sur le descriptif de la box et donc on est sur la box du mois de juin. Donc concrètement j'ai bien fait mon travail, donc voilà, donc allez, hop, là j'ai senti quelque chose et j'ai chopé deux articles directement. Bon, on va prendre celui-là. C'est le Wrestle Talk du mois, enfin numéro 6, alors, il n'y a pas marqué de mois. Et on a en page d'accueil Becky Lynch, donc The Main. Et donc certainement qui va encore une fois nous parler de catcheur. On voit les images de Eric Bischoff et de Hulk Hogan en mode Hollywood Hulk Hogan. Enfin voilà, ça va nous décrire un peu les histoires de ce qui s'est passé lors de la WCW par Raw Histoire, etc. Bon, j'essaierai de lire ça, je suis pas encore très calé en anglais, mais bon, on va essayer quand même de lire ça. Alors la suite, c'est un catcheur, c'est MJF, donc qui est maintenant à la All Elite Wrestling. C'est donc son poster, donc enfin un poster plutôt une affiche de bonne qualité avec sa signature qui est ici en dédicace. Donc ça servira donc au décor, au futur décor pour les vidéos. Donc c'est toujours cool d'avoir les affiches, au moins il y en aura plein, on fera un truc de fou furieux, c'est cool. Hop, objet suivant, là on est sur un DVD, hop, les DVD, c'est le Super Showdown, donc du mois de août 2018 à Toronto, donc au Canada. Donc wow, encore une fois un petit DVD très cool tout simplement d'un show. Donc le Super Showdown 6. Alors pour information, chaque fois que je fais les Wrestle Crate pour faire les unboxings, j'ai toujours pas regardé les DVD, hein. C'est concrètement sorti de mes plans. Je vais commencer à les regarder, il faut vraiment que je les regarde. Et là il faut vraiment qu'on me botte le cul en commentaire et faites-moi rappeler de regarder les DVD. Parce que c'est toujours cool de regarder des shows, enfin des pay-per-view hors WWE. Hop, il a l'air d'être intéressant en tout cas. Au niveau du derrière, vous avez la liste des matchs, donc je sais pas si vous allez voir correctement. Ouais, bon, je pense qu'il y aura des matchs intéressants. On va regarder ça, donc je me botte le cul. On va regarder ça. Objet suivant. Et ça c'est comme d'habitude la pub pour si vous voulez acheter des pay-per-view. J'ai complètement bugué, ça laisse tomber. Bon, j'en ai encore chopé deux. C'est incroyable, c'est que tout est collé en soi. Et là on a un sticker, donc le sticker j'ai même pas regardé avant de vous le montrer, c'est le Professional Wrestling, donc Mid-South Coliseum. Bon, vous regarderez ça donc directement sur la vidéo. Bon, les stickers moi me servent à rien, mais c'est toujours quelque chose de bon à prendre. Et là il y a un pinch, n'importe quoi, un pinch pardon de Plancha Suicida, donc certainement un luchador. Donc les pins, je vous rappelle que je les donne à ma mère parce qu'elle collectionne les pins et que moi j'en ai absolument rien à foutre. Je suis désolé, il y en a très bien certains qui vont me dire ouais mais on collectionne les pins, nous on adore les, faites ce que vous voulez, moi les pins. Ah, objet suivant, bon je l'ai vu et tout à l'heure il me titille, c'est un t-shirt, encore un autre t-shirt, mais celui-là a l'air d'être putain de fou, il a l'air d'être fou. Hop, on déballe, bon désolé ça va être un bruit atroce en vidéo. Alors voyons voir ce que c'est comme de t-shirt. Et c'est Wolverine Brian Cage, The Wolverine Brian Cage. Donc je vous le montre en vidéo, attendez que je... Et en tout cas il est vraiment magnifique, je le trouve vraiment cool. Là d'habitude je ne suis pas très couleur jaune, mais là sur du noir et vraiment il le rend très bien. Ce t-shirt là, je pense que vous le reverrez je pense très prochainement dans une vidéo. Les autres me servent aussi, ne vous inquiétez pas, mais c'est juste que bon, ils sont moins quali que celui-là. Par exemple celui-là il est cool et j'aime bien, j'adore. Bon, je vais remplir un peu comme à la barbare, mais c'est pas grave. Allez, objet suivant. Et là on est sur un petite figurine que je vais déballer tout de suite. Ça fait encore une fois un bruit dégueulasse. Là il y a une petite notice qu'on va mettre en dessous, on s'en fout. Et c'est qui la petite figurine? Et on est sur John Cena.
My name is John Cena. Pou, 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 pou. Alors, faites un petit pouce bleu pour cette magnifique représentation vocale du thème de John Cena. Never give up. Après, je trouve que voilà, ces petites figurines comme ceci, donc qu'ils appellent quoi, les Pin Size Heroes de la part de Funko, est plutôt intéressant. Donc on peut collectionner plusieurs petites figurines, notamment Kevin Owens, l'Undertaker, Brock Lesnar. Il y a le André the Giant, il y a Bray Wyatt dans son ancien accoutrement. Il y a Seth Rollins, Roman Reigns, il y a même Kofi Kingston, on a également Becky Lynch. Il y a pas mal de monde, donc lui je vais le mettre à côté de la caméra. Hop, il va certainement se péter la gueule en cours de route. Objet suivant. Et on est encore sur un autre t-shirt, il y a un deuxième t-shirt. Alors là, cette box là elle est fournie. Là, il y a certaines box où il y a pratiquement que dalle en item, mais alors celle-là par contre, je sais pas ce qu'ils ont foutu, hein. Ils ont gavé d'articles et c'est plutôt intéressant. Merci Bussel Creighton d'ailleurs. C'est un t-shirt vert, donc bon celui-là je risque pas de le porter, enfin très rarement parce que le vert c'est pas mon délire. Et c'est un t-shirt de Jake Roberts. Donc pour ceux, Jake the Snake Roberts, pour ceux qui regardaient la WWE, très tardif, enfin qui moins vers l'époque de la WCW, vous connaissez ces personnages là parce qu'il était souvent avec des serpents. En tout cas bon, le t-shirt est classique, alors là il n'y a pas trop de... Il n'y a pas autant de détails que l'autre Brian Cage, mais purée, il est quand même beau. Hein. Il est quand même beau, il a un bon délire. Mais bon, c'est pas un t-shirt que je vais porter malheureusement parce que le vert ne me va absolument pas. Voilà. Objet suivant. Et bah, objet suivant, bah, ce sera la box suivante parce que voilà, il n'y a malheureusement plus d'articles. Donc pour résumer, cette box là était plutôt intéressante. Il y avait plein d'articles, notamment le t-shirt qui était vraiment cool, le DVD qui a l'air d'être aussi très cool, et la petite figurine de John Cena qui était vraiment aussi très cool. Voilà, pour résumer, elle était plutôt. Messieurs dames, parti pour la box de juillet. On va ouvrir cette box en espérant qu'elle soit aussi fournie que la box de juin. Allez, c'est parti messieurs dames, vous êtes prêts? Are you ready? Let's go! Alors, hop, on ouvre la box. J'ai pris un premier truc, comme tout à l'heure, c'est le descriptif du mois de juillet. Je sais pas pourquoi je l'ai ouvert, donc on va le poser tout de suite. Objet suivant, en essayant de pas choper 50 articles en même temps. Et on est sur une affiche, alors par contre ça, je ne saurais pas qui c'est. Ça doit être certainement de la New Japan Pro Wrestling. Hop, je vous montre. Vous me direz en commentaire si vous avez reconnu le catcheur. On voit une affiche qui me servira pour le futur décor. Bon, l'affiche est plutôt intéressante et plutôt cool. La dédicace est vraiment bien foutue. Les couleurs, enfin, le petit poster, enfin la petite pancarte est plutôt vraiment cool. Joli à regarder, c'est plutôt cool. Bon, je connais malheureusement pas le catcheur, donc de toute façon, il est marqué dans le descriptif, mais bon, je vais laisser pour cette vidéo votre connaissance en tant de catch. Alors, vous allez me dire, ouais, mais toi tu connais pas, alors t'as pas de connaissance, bah ouais, logique. Objet suivant, autre pancarte, et là, c'est Terry Funk, alors je ne sais pas du tout non plus qui c'est. Alors, il me dit quelque chose, mais je sais plus sur quelle fédération il catchait. La WWE c'est sûr qu'il n'y était pas, apparemment que je vais encore une fois rater son passage, mais je crois que non. Mais je ne sais pas, vous me direz en commentaire dans quelle fédération il catchait, ou qu'il catch toujours peut-être. Voilà. En tout cas, cette pancarte aussi, voilà, dédicacée, est plutôt jolie aussi à regarder, donc ça servira aussi pour le futur décor. On a maintenant aussi un autre sticker de Jake the Snake Robert. Donc un sticker que je vous le dis que bon malheureusement on va pas me servir à grand chose, mais bon ça fait toujours plaisir d'en avoir quelques-uns. Si vous voulez le coller sur votre armoire, et à l'ancienne on collait tous les stickers sur les armoires, donc vous pouvez. Je pense que les stickers, au pire je vous le ferai gagner si vous voulez, hein. Si vous voulez des stickers, je vous dirai ça dans la barre de description bien sûr. Et là on est sur un autre DVD, donc un DVD encore en plus que je vais devoir regarder, donc n'hésitez pas, et je vous rappelle, dites-moi en commentaire de me faire penser à regarder ces DVD. Et on est là sur The Best of Lionheart in PCW. Et donc on est, je pense, sur ses meilleurs matchs. Donc là effectivement c'est le best of, donc en gros c'est les meilleurs matchs de Lionheart. Alors donc malheureusement je ne connais pas Lionheart, alors vous allez peut-être certainement me taper dessus parce qu'il y en a qui le connaissent vraiment, mais en tout cas je pense que ça va être un bon DVD pour voir ses meilleurs matchs, donc on verra, je vais regarder ça. Et en plus je crois que sur les et en plus il a fait un match avec AJ Styles, il y a même 2 matchs avec AJ Styles. Donc en gros, ça va être un mec extrêmement connu dans le monde indépendant. On va regarder ça, je pense que là ça commence à m'hyper. Donc du coup, hop, alors là j'ai senti quelque chose. Alors là c'est un pins de Independent. Alors je le répète, je le refais hein, parce que là vous avez dû certainement rien comprendre. C'est un badge de indépendant. Donc pour ceux qui le connaissent, qui connaissent la fédération, je sais même pas ce que c'est donc concrètement, en commentaire comme d'habitude. Et avant de continuer ce déballage et de continuer les objets, je tenais à vous préciser que j'ai changé entièrement le Discord. Donc il y a le Discord que vous avez en lien dans la description, c'est un nouveau Discord, donc n'hésitez pas à me rejoindre pour parler de catch, parfois même regarder ensemble les pay-per-view en direct, discuter n'importe quoi, des actus en flash qu'on peut donc préciser en commentaire, enfin en Discord pardon.
Donc n'hésitez pas à y rejoindre. Alors là on est sur un objet, je crois qu'on est sur une figurine. Une figurine où... Ah, on est effectivement sur une figurine. Alors la figurine par contre ça je vais pas pouvoir vous dire qui est-ce actuellement. Voilà. Alors, en tout cas la figurine est plutôt jolie. Malheureusement je vais devoir regarder le descriptif pour pouvoir vous montrer, enfin vous dire le nom, parce que il n'y a même pas marqué sur la boîte, je ne sais pas du tout, donc je vais le mettre à côté de John Cena. Et l'objet suivant c'est un t-shirt que je ne vais pas mettre. C'est un t-shirt assez coloré, assez flashy, et moi les flashy c'est pas mon délire. Moi je préfère un t-shirt, un Bullet Club, voilà, ça me va très bien. Bon allez on déballe ça. Oh oui bon voilà, c'est... Ouais bon ça c'est Grapple, donc un t-shirt de Grapple, donc un t-shirt s'appelle vraiment Grapple. Voilà ce t-shirt, alors il est quand même bien foutu en termes de design, il est quand même bien foutu, mais ça va certainement du luchador, hein, parce que bon avec le chat qui est avec un masque. Mais non, ne dites pas que je suis quelqu'un qui est anti rose machin, tu vois, hein, vous connaissez, vous voyez ce que je veux dire, mais non, je ne porterai pas ça, voilà. Alors ce t-shirt là, je ne vais absolument pas le porter, donc je pense que voilà, je vais vous le faire gagner en commentaire, en concours avec les stickers, voilà, je vous ferai gagner ça comme ça. Si vous voulez un petit t-shirt taille M, luchador, c'est pour vous. Voilà, ce t-shirt là malheureusement, je préfère vous le faire gagner, qui pourrissent de mon armoire, donc du coup il sera à gagner, donc je vais donc vous le remontrer pour ceux qui veulent gagner le t-shirt Grapple. Hop là, il est comme ceci, donc pour ceux qui aiment la couleur flashy, turquoise avec du rose, faites-vous plaisir, c'est le moment. Objet suivant, et bah malheureusement il n'y a plus d'objet suivant parce que c'est encore une fois de la pub pour un pay-per-view, etc. Donc bon, on s'en fout. Voilà, messieurs dames, voilà, donc pour résumer de cette box WrestleCrate de juillet, malheureusement moins fournie que la box de mois de juin et moins quali quand même en termes d'objets, donc j'attends celle de mois d'août avec impatience, voir ce que ça va donner. En tout cas n'hésitez pas à me dire en commentaire ce que vous avez pensé des deux box, dites-moi ce que vous pensez également de cette vidéo. Je vous rappelle, n'hésitez pas à rejoindre le Discord pour parler ensemble de catch, n'hésitez pas aussi à me follow sur Twitter et tout simplement vous abonner et à lâcher un plus gros pouce bleu pour cette vidéo. On se retrouve très prochainement pour une nouvelle vidéo, c'était Aaron, tchuss et merci d'avoir regardé, salut.